Hallo, mien Nomen es Eb Fehr. Ekj sie 27 Joa oolt. Ekj hab eene Fru un vea Kjinja. Miene Jeschicht vondoag es, waut ekj well metdeelen met junt. Jlikj daut hab ekj sea groote Koppwee, wesse Doag to Tieden. Un soo, dit waut mie passieed wia een Sindach, waut ekj deed hia uthalpen en de Lebenswasser Kjoakj en Prayer Group. Daut es een 15 Minuten Tiet, wua wie bloos em Jebäd sent. Soo, ekj deed em Sound uthalpen. Un ekj kjeem nenn met sea groote Koppwee. Dit wia eent von de Doag, wua daut noch hunkj wia. Ekj kunn daut noch, mie säd dan daut, daut wia nich doa, jlikj daut, ekj sie daut aul noch jewant, wia et enj, oba de Weedoag sent doa sea stoakj. Soo, dän Dach kjeem wie nenn, de ieeschte wesse Minuten von Musikj wieren bloos doa, daut deed sea wee, oba ekj kunn daut hoolen, ekj saut doa un deed miene Oabeit. Un toolatst haud wie dan daut Leet fa de Prayer Team von Scheenheit von Gott. Un aus dit Leet aunfunk, dan jinkj ekj em Jebäd met Gott, daut latste Leet es mie emma daut gaunz wichtichste. Un aus daut aunfunk, de Weedoag wia noch sea, sea stoakj. Un derch daut Jebäd jinkj daut läaja un läaja un läaja. Aus wie met daut Leet ieescht foadich wieren, ekj haud kjeene Koppwee mea. Soo, ekj kjeem met hunkje, hunkje Koppwee nenn dän Dach. Un aus ekj ieescht von doa jinkj, daut wia gaunz wajch. Soo, ekj kjeem dän Dach met sea groote Koppwee nenn, oba Gott holp mie doaderch. Gott kjeem met siene Krauft nenn un ekj jinkj gaunz one Koppwee rut.